Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, kä jɛn gua̱a̱th mɛ, dee kɔn ruac mɛ dee kɔn kuɛn. Kɛn kɔn rɛy lɛr kɛn mɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel. Nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr ti dee kɛn cua mal a cup guäth in tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä video. Nɛy ti kɛ Ugandan, you know, thurbil di̱t ti, ti world ti, ti kap di bam tini cɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ. Kɛ kɛn thurbil ni kɔn tin ca jak, Kiir Mayardit, kiɛ tin ca nɔŋ rɛy wec ca kä Uganda ko bi kɛn, Nuääri bi kɛn kɛ wä näk. Cia ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö, kumɛ Salva Kiir Mayardit, you know, cɛ war, cɛ declare against Nuer people. Nɛmɛ mi jɔɔc ɛ tɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä gat Museveni ɛn ɣöö ɛ jɛn in jiecdɛ jäkä jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö bɛ Nuääri, bɛ kɛ wä näk. Ɛnɔ, thilɛ mi dɔ̱diɛn mi lätdɛ. Pan, cia mëëdan ci tuɔɔk cia jɛ nɛn, right? Ɛn ɣöö, ci nɛy ti̱ti̱, ci kɛn, Nuääri ci kɛn kɛ buɔ̱m. Ɛnɔ cia jɛ nɛn. So kä ci kɛn mi cuali, cluster, nɛmɛ cuali cluster, la nɛmɛ, jɛn cluster buɔ̱m nɛmɛnɛ, mi nɛn yɛn nɛmɛnɛ. Nɛmɛ jɛ, nɛmɛ nöŋ jɛ, ji̱ Uganda, nöŋ jɛ Uganda. So, nɛmɛ jɛ nan ikɛn use, jɛn cluster buɔ̱m nɛmɛnɛ, you know. Gua̱th i̱ cia ŋa̱c ɛn ɣöö ca nɛy ti cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ rɛw wä nhiam, ɛnɔ kä Nuääri ca kɛ näk, kɛn itin kɔn ti la Ja̱a̱ŋ kiɛ Dinka, you know. Kɛn näk kɛn civilian, okay? Mi tɔ̱ ji̱ guiɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ala nɛmɛ tëëkɛ riɛk. Mi ca bo̱k na, ala ca yɛ bo̱k kä jɛ. Tëëkɛ riɛk ti jiäk thi̱n. Ɛn nɔmɔni. Riɛk ti jiäk thi̱n. Ɣöö ji̱n sometime gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn ca ji̱ bo̱k kä jɛ. Bi puɔ̱nydu bɛ ji̱ bɛ ce̱tkɛ ɣöö weŋku derɛ kɛ kac, kä dee ji̱ cɔr. Jɛn bä moc ji̱ kɛ luaŋ pua̱ny. Okay, ɛn jɛn mi cɛ ji̱ jac. So, ɛn cluster buɔ̱m dan ca, mɛn ca bo̱k Nuääri. Mi ci ni jɛn da̱ŋ rɛw, wi̱cdɛ kɛl cɛ kɛ näk ɛ wä nhiam. Mi ca rialikä kumɛ South Sudan ni wä bɛ la̱t kɛ wä bɛ Nuääri bɛ kɛ näk. South Sudan kɛ ɛn gua̱a̱th mi cɛ tekɛ buɔ̱m, cɛ tekɛ buɔ̱m di̱i̱t. Ca bi cɔl South Sudan kumɛ Kiir Mayardit cɛ tekɛ buɔ̱m. Jɛn mi nɛn yɛn bɛ kɛn thurbiɛli diaal a ti, kɛ ti cɛ ji̱kiɛn cɛ kɛ kɔk. Kɛ ɣöö ɛn kumɛ Uganda, by the way, they don't care. Nɛ ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö jɛn la da̱a̱n lät kɛn cia nɛn, la ka jakä wi̱i̱n ti ŋuan, jakä kɛ Somalia, jakä kɛ Congo. Ɛn gua̱th ca mɔ yo̱th thi̱n ɛn bikɛ wä thi̱n kɛ ɣöö kɛn na wä kɛn kɛ näk thi̱n. Ca kɛ näk ɛn kɛn bä ci kɛn diɛɛr wä ca näk, they don't care, okay? Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n tekɛ Ugandan. The same thing goes, ŋäc yɛn ɛn wec Uganda bä, at this time, at this moment, ci comfortable. You know, tëë nhial, ala nɛɛkiɛn cuc kɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi ji̱n guiecɛ, ko ti bä wany tëë dhin, ala ram dan ɛn gem kɛnɛ jɛn puɔ̱ny Museveni, mi kulɛ tekɛ gatdɛ mɛ jek dee nyimɛ, jek dee rɛy wec kä South Sudan. So mëë ci ɣɔw la thiaŋ, ɛn ɣöö ba Nuɛɛri ba kɛ näk, kɛ jɛn, cluster bomb mɛ, ca lat ni wä jɛn mi jiäk, ci mi gɔaa, cuc muɔ̱ɔ̱n cɛ tekɛ ŋäc ɛn tämɛ. Ca ŋa̱c bä kɛ tin kɔn ɛ gɔ̱a̱r kɛ ɛ Mao Zedong la gan Museveni ni wä jɛn, ku support ni Kiir regime. Mëë dan ca jɛ kɔn lat ni ji̱ wɛn ni wä ni tin kɔn ɛ yar kɛ South Sudan, kum South Sudan cikɛ ni diaal, kɛ ji̱ Uganda. Puɔ̱ny Yoweri Kaguta Museveni, jɛ ram dan ɛn yɛr mar ɛ wec kɛ South Sudan. Mɛn jak na kɛ wä bikɛ ŋot ko̱r mɛn tämɛ. Kɛ guic jɛ ɛn ɣöö wä South Sudan wëë tekɛ mal, wä Nuäär kɛnɛ Ja̱a̱ŋ wä kɛ tekɛ mat, bɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bi mɛn jekä, mɛn la kual kɛ, kɛ ba ka̱mɛ, bɛ ŋuɔk. So kui̱c ɛmɔ cɛ go̱r ɛn ɣöö dee mal dɛr bɛ rɛy wi̱c kä South Sudan, so bɛ jɛ yi̱k, prolong ɛn tɛr dan tuɔɔk kam Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuäär. Ci mi nɛn yɛn ɛmɛn tämɛ, kɛn dee ni jakä ti ɛmɛn mi diaal di̱t ti naŋ kɛ tämɛ kɛn wa ka̱n ka approved. Ka̱n ka approve ɛ parliament diɛn, ka̱n ka approve bä kä kɔɔdiɛn ki gua̱a̱ŋ ŋuɔ̱ndiɛn. Alo lɛl Mawuzi, lɛl jɛ kɛ wi̱cdɛ. Cin mi cia liŋ ɛn ɣöö nɛy, ɛ jɛn jiäk nɛy, nɛy kɔ, kiɛ jiäk nɛy kɛ rɛy wec, ɛ kä Juba, kɛ go̱o̱r nɛy ɛ gua̱a̱n ɣöö, bi nɛy Kiir Mayardit, bi nɛy ɛ ga̱ŋ. Kiir Mayardit i̱ jɛn ni, ci rɛ gat mi tɔt, la gur Museveni. You know, ŋäc kɔn Museveni ti lätdɛ rɛy wec kä Africa kiɛ lätdɛ rɛy wec kä Uganda ca kɛ nhɔk, ko jɛn, näk ɛna, mi tëëk mi ci tuɔɔk la troop la jäkä. So nɛy la jäkä kɛ nɛy ti muɔ̱ɔ̱ny kɛ yio̱w, so ba, dɔ̱ŋ ba jiök ti bɛ tekɛ ni̱n rɛw, ni̱n diɔ̱k, ni̱n ŋuan, ni̱n dhieec, bɛ tekɛ yio̱w ti ŋuan dɔ̱ŋ wuni kä, kith dollar. So tɔ̱tɔ̱ jakä na ko bikɛ wä li̱w ko bikɛn ci manikɛn bikɛn kɛ lätdɛ kɛ. Jɛn that's why you are seeing everywhere ti UPDF di ni Uganda wekɛ tekɛ thi̱n. So jɛn duɔ̱ɔ̱pdan la kɔn ka nɛn kɛ jɛ. Naŋ kä Somalia, wukɛ nyiŋ kɛ ji̱ Somalia, naŋ kä Congo, wukɛ nyiŋ kɛ ji̱ Congo. Kɛ 2013 cakɛ use Kiir Mayardit nä kɛn Nuääri. Ɛn täämɛ kɛn tin ci nyɔk ben ti. Ca kɛ naŋ rɛy wec kä Juba ba. Naŋ kɛ rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö bikɛ Nuääri bikɛn kɛ ɣöö näk. Kä gua̱a̱th ram bikɛn kɛ näk thi̱n ɛ Greater Upper Nile State kɛnɛ Jonglei. So ɛn ko̱r ɛmɛ ca jɛ declare already. Ɛ Kiir Mayardit mi ca declare, bɛ kua̱k ɣöö dɔ̱ŋ mi bum lɔc nath, kä ɣöö ba jɛ liɛŋ piny. Cu mɛn ca lat ɛ kɛn ci kɛn ɛ declare already. Ci Michael Makuei Lueth cɛ lat already. Ala ruac ni Ja̱a̱ŋ, by the way, ci kɛn ɛ diaal ruac kɛ Ja̱a̱ŋ ruac this time. Kɛ Ja̱a̱ŋ ruacɛ. Nuäär, they are busy receiving nɛy ti kɔn in kua evacuate kä Nasir kɛn Ulaŋ, nɛy ti kɔn ti ca juɔc kä Wi̱i̱ Yar Adiu. They are busy there. Ti naŋ kɛn kɛ go̱r kɛn raŋ kiɛ go̱r kɛn ɣöö ba recognition, ba recognize kumɛ Kiir Mayardit. That's what they are doing. But the really serious issue jɛnɛ, lia̱a̱ i̱ panɛ ci Nuäär ci li̱w kɛ jɛ kiɛ thiaŋ kɛ wäär. Thil ram ci condemn. Thil ram ci lar ni ɣöö Kiir Mayardit cɛ mi jiäk cɛ lat di ni SSPDF ci mi jiäk lat, but ŋotdɛ kua duma ju da̱k kua jɛ revenge ɛ Ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ɛ kɛn itin kɔn ti na̱k kɛ Nuääri day and night. Kä na̱k kɛ kɛ kä Nuääri a guic kɛn ni ti kɔn la kua̱r Nuääri kiɛ ni ti kɔn guic kɛn waŋdiɛn tin la ji̱ siasa kä kiɛ tin kɔn ti rɛy kumɛ, tekɛ kumɛ Kiir Mayardit, tekɛ kumɛ Dak Riek Machar, tekɛ kumɛ madɔdiɛn ɛmɔ mi ti thin ɔ bi ni kɛn lik cäŋ a duɔ̱ɔ̱r mi lar kɛn. Kɛ raan a guic ni wa thok dee lip run ba wuc. So ti kɔn kɛ problem kɔn rɛy kɔn la Nuääri. Problem dan wä ci kɔn go̱r mɛ ban tekɛ mat. So for that reason, bi lia̱a̱ bɛ yik ti thin. Mɛn thin wä ci Nuääri cikɛ ni par wi̱c ɛn ɛ ŋam mɛ la enemy diɛn kɛ ŋam mɛ cuŋ kɛ kɛɛl kɛ gua̱a̱th in pee. Kɛ ɣöö kɛ ti ti kɛ ti go̱r wä ba kɛ liŋ a gua̱a̱n wä ko̱r ja̱thin la thok. Kä Kiir Mayardit kui̱c kɔn dɛr bok in wɛɛr, dɛr bok in run, dɛr bok in is, but what is important, wä jiec in bor wi̱i̱dɛ bɛ ti cuŋkä. Mɛ kiɛn bi kɛn kɛ rialikä. Whatever happen mi ci kɛn liŋ bi kɛn yik rik day. So ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ nyɔk, ɛ gaat ba kɛ naan. Ko ɛn Kiir Mayardit mɛ use ɛn tɛm use ɛn ɛ gaat cɛ mi cia nɛn cikɛ naan näk. Ɛ wal, by the way, today they were celebrating, including Michael Makuei Lueth. They were celebrating the death of innocent Nuer people in Nasir County. During the night dee cikɛ bombardment ci kɛn lat kä Nasir, they were very happy. Thɛɛ lɔcdiɛn jɛn liŋ ɛn ɛ lat Makuei Lueth ɛn ci ni kɛ jiök ɛn wuɔcɛ ro̱o̱dun ɛŋu ti ɛn kä enemy territory kɛ jɛ mɔ. A lo̱ guic kɛn Nuäär in kɔn tin wi̱n mi i̱ kɛ enemy ti tekä kɛ enemy ni ci kɛn dee tekä Nasir. So everybody they consider that person as a enemy mi cakɛ tekä Nasir. So kui̱ Nuäär jɛn ɣöö this is a target kua target ni kɛ kɛ Nuäär. Why jiec in bor already cɛ Kiir thilɛ kɛ riɛk ŋäc kɛnɛ. They know what is coming to them. But innocent people in kɔn tin te rɛy rɛɛk. Okay? Kui̱ kɛn ɛn ɣöö dee Kiir Mayardit derɛ wec derɛ yɛ waŋ kɛ wäär. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit cɛ dual, mi kɛn dual ciɛ cɛ ben kɛ cäŋ däär kiɛ derɛ ben kɛ dec, lɛ dee kɛ cu yieth. Dee na rɔ bar dee kɛ cu lɔ yieth kɛ jiec in bor, mi go̱r kɛn yieth. But right now, min wä kɛ thi̱n level wä kɛ thi̱n jiɛn kɛn kä ta̱a̱ dan dee Nuäär dee kɛ do̱r in liŋ kɛ jɛ kɛ kɛn wän. So right now, wä kɛ serious, mɛ serious problem, serious issue, very concerning. Mi go̱o̱r rɔ dee jɛ guic jɛ gua kɛ kɛn ka thi̱n go̱o̱r kɛ nɔ nɛ kɛ Nuääri. That's why you are seeing all this war. Okay? A ɣöö bi kɛn Nuääri, bi kɛn kɛ näk. That's it. That's what matter. Thil mi la matter kä kɛ. Kɛ ŋi̱i̱c kɛn jiec in bo̱o̱th thilɛ kɛ kuäär mi go̱o̱r kɛn. Gal i̱ ruac kɛ ɣöö jiec in bo̱o̱th declare war, and then we gonna show them. Civilian, your own civilian, you wanna kill them. Ram mi tribalist mi kuäär. Michael Makuei Lueth does not fit to lead at this time, at this moment. Cɛ ro̱ŋ kɛ run information minister. Ram mi thil sympathy kɛ gaat ti tiɛn ti cɛk cɛ thun kɛn ɛn. He is happy. I seen it. Gua̱thɛ dan ɛ min lat min thiec jɛ thi̱n mi naan kɛ cäŋ dɛr kɛ tha̱a̱ diɔ̱k mi ruacɛ. Mëë cɛ na cɔl kä press release ni wä bia bi thiec kɛ mi naan cɔl ɛ lat. He declared it very glad and happy. I have seen it in his eye. He was smiling and he was enjoying himself because of what they did last night. Ɛ kɛn ɛ cikɛ hero thing ci kɛn ɛ lat. But it is never mi nyoth ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n hero. Killing innocent children, you are never a hero. You are a children killer. You are a killer, a serial killer in fact. A blood sucker serial killer. Kɛ ji̱ ram mi mɔ näk ni ga̱r tieni, you don't care. Thilɛ gat mi tɔt mi ca näk kɛ SSPDF. Guayɛ nyieny na ko̱r jɛn. Cakɛ jiök jian a lo̱k kɛn jiɛn. Kɛ ciɛ wecdiɛn. Wec Nasir teni Nuäär thi̱n. Ɛ jɛn kɛn a pi̱i̱thɛ. Ɛ jɛn tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn riäŋdiɛn dee thi̱n. But here you are. Go̱rɛ ku destroy. Right now, jek jɛn Uganda people bikɛ land Nuäär bikɛn invade. You know, and this is invasion, by the way, Nuäär. Invasion, mi lät SSPD, I mean, Uganda Defense Force. Lät kɛn mi cɔal invasion. Ala go̱r kɛn a mac kɛn wä dhɔr Nuäär. Ci kɛn dee mi ri thi̱n bäni kɛ kɔr pɛni. That jɛn that moment, dee kɛn la̱th ni kal, dee kɛn jiec SSPDF, dee kɛn yɔ ba̱ny thi̱n rɛy nyuenykä. Mɛn kɛn a kula lil kɛ karab, 'cause that's what they are good at. Thil mi dudiɛn mi kɛn a la̱t. Another thing, Uganda will not set foot in Nasir. These people, they can fight. They're too fat, for God's sake. They cannot even run. Ŋa mi dee riŋ kä kɛ? Yes, they can shoot, but they can't run. Ŋäc kɛn White Army, White Army la ja kɛpɛ ni tɛli ku ŋɔcɛ ni jɛ kɔru. They can fight. Ci kɛn, another thing, kɛn ci go̱r nɔ dee kɛ li̱w. Jiec in bo̱r, they are fighting to survive. Ɔ dee kɛ tek, dee gaat kɛn tek kɛ tek, pa̱ny kɛn dee kɛ tek kɛ tek. Okay. Banɛ jek kɛ kɔr gua̱th in bɛ jɛn lɛ dan go̱r dee nyuak yɛ kɛl nɛmɛ. Kiir Mayardit cɛ war cɛ declare against White Army, against Nuer people. White Army, by the way, kɛ civilian. So don't differentiate White Army and the civilian. Mi ca lar ca White Army ca go̱r, we mean that ca Nuer community ca go̱r, that's it.